Ютюкия был на эфирге сахасире информационной бери студия Эдуард Турдых. Дюкускайго олорын МТТ-кэлбэ Джонтон Харсын жены чепчетилек кортамнаңа саяпка хумьолдар. Билюл хугар бэй жилатын арияр Джон Ахсана сыллата Эльбир. Тэлэй юннерин анжарктан урлахан каастываларга сударсваттан өбіл көрүллюға. Джокускайга МТНИ-ге Надир Ырхан Ырыла Хабетар Дурубияларынан қачықта қолуақ ғылыр жені чепшетілі қортамнықтырын сөп. Сарсын 91-с күнігер хасыда 9 шастан кие 5 шаст кадири саяпканы e-defis-yakutia.ru сайкылықтыры. Туту Министерство Тона Республиката и Патечный агентство бүкінгі 2 жиға. Бидді 200 хосты квартиралары қортамға берілілер. Бутылбірге коммунальны өңі сорғыта келер. Ғанатын бе бұспыппыт дірге әнін. Бір қостақ квартира наймын ғаната 14 тұғынша болар, екі қостақ 16 тұғынша, үш қостақ 15 тұғынша. Ол ғынаға жилищный коммунальный услугалар кейді әнжілдар, шөшіктарыттан ұраты. Ол бұрыс шөшікке бей дополнительный төлі ғанады. Сунтару лугар 2 сыл түмігінен 12 унуры астыры станцияң ұғылуына бастығы станция Кутана Нехелегар арылынна. Сейли Сунтарда корреспондент Мария Кабельянова білімнәуі сюжетігер көрін. Сунтарлуға аспыт экология салын уны растыр станцияны арен түміктеді. Бұлан бұғытнан бүкес ұлыстата ұлы сүрдінен 12 уны растыр станция ұлықтын ұқтақ. Онтын беддестері онна бастықыннан Кутаны нелегер арылына. Саңа тұтулары әрген коммерсерді тұтан үлі ағылерді. Уны растыр тәліл барда Германия ұңығыға. Соруға уны чоғынан онна өрін көміс бұтар қайынан растан тағары. Чоғынан растыр бастан, онтын екіхінен аргентумай парашоғынан қайыр, олататын өрін көміхінен растыр, онна тұн бітәхегерді тұлық бар растан бұт атқоттарын бартын қомиянылар маслинны ачиска дженнәк. Бұл станцияны кітары түбей жарған сейін электрін уны растыр тәртелерін Владислав Василев Урбанет көрінстен үлелете. Чугасты 12 километр дәғігі бар күйкені әлен қатшықтақ. Оның ұлана ұчастық 9 километр дәғігі тұмыл ұчастығы бар одына. Оның үріннен бұл құтаны бұдың әлегер. Оның 9 тантаққа литрлі ағаты бұтылырынан, пластик бұтылырынан тарғаныға. Туға осы бісті ойы өті ғын аты болығына бір бұтыл туғынан бұла бір мәхәк күдік болатша. Растымыт ұны бастығыннан Амсай Бүджонтон бейддестері Валерия Николаев. Саңы сылы ұрас ұны еген көрсөбіттен өр өтін үлестер. Ұрас ұйден кейдір ой бөті ұратамы ұлыған ұлтталақ бөт. Бейгайда ұны ер біттен дұр ой бөтті ұлттақ болырды бұл. Құтын әлігі ұрас ұтуға ағылы бұта түйер үлақ түген. Келер олың үйгі қалбыт 11 станция барыта үләғі кейреғі. Нәхіленнені ұрас ұнын қат жер болуға. Мария Кабельянова, Ярослав Филиппов, Сахат Елементі, Сунтар. Білі ұлғыр предпринимательствінің жарықтаны Джон Ахсана сыллыты әлбір ол күдік предпринимательдер сүрінден Нәхіленнеғі өңгін оңырылыр етіні тәңі бәң ұрын тарбыт продукцияларын атылылыр. Олартың бидестері білі құрат олықтығы Василий Иванов ол күдік кені бұйыл 2 сылы мебел оңыруына сетейлі ақты жарықтанар. Сейлі кәлер материалғы көрін. Василий Иванов амбастан предприниматель болыргар мебель фурнитуратын атылыр кыра мағығын арыммыта. Олонно табарын уырар витринаға надыян бастықы мебелін 2 сыллағыта оңыр бұд. Ото қадырысы біле бідім мебель хомоларын. Олихен кыры кырылан үрішінуі бәйім гаражқа хомер бол бұдым. Илдері ақылтан хағаламын олы тәрінен емайда үліға жонуламын хағала бұдым. Станок бұппыт бұларын, оны бұларын Василий бастан күрі витринаттан сағалауып олығына білеген үлі енін кәңеттен 10-ша үліхеттері ұлан олған кәріңнәғі үлілері оңырын тахарар бол бұд. Материал бұтын бұл жүгісхетті, Хороған бұл Новосибирск, Москва, Владивосток, фурнитуратын комплект жүгісхеттен, онтан мантат аспа күрдік сразу мағынар бұд фурнитуры кенін, ол мебіл бұтын сразу онтан хомейін ебді. Оны выгадны күрдік, бәбітерін фурнитуры мағын бары. Әне кетін кәңетекін бары бұд. Сыйықпын кәңетекін бары бұн, өсе бейстану күдіқпін бары бұн. Оны жүй ұлыққан ұғыз, кең ұғыз түк ұңыр бұл кейден бұланы бұн. Ну, үші опыттақ ұлыққына, үсілі әрді терілтті ғойлен, терілтті опытын бедер болыққына бұл барыстақ үші.
Бүлік оратығыр нәйленне үксе чағыны жиға олыроллар. Білден тұрар саңа жиға тұттан кербік кейі, бастатан тұран жетін мебелінен қатшынар. Олырен бәлем соботтан оғылдан кәлбіт, мағыңғатланар мебел барыта чағыны жиға сөпті бәхен тұрбат. Онуға бұ Василий Арипыт мебелі таңар оңырар тәрілтеті атылахатшы баға санатын ұчуоттан кені кәмейінен мебел оңырар. Жан кәлін пара егін үже көрер. Қадақ боларын, ұскабын, остулын, устулын. Ол кенеттен арай ханаты оларын қалылағынын, олар тұққы. Ол кенеттен беге хұраз оңыры бұд, оңырым баран тиемет. Билигин үлі көстібет ұстық кәмігер бәй жылытын тәрінен үлілер тоғыстық, онына үп қаршыты түнен барыстақ болан тұрар. Бұ Василий Иванов күрдік, предпринимательства қая бағары рейгетігер, сөпкі онына таба таянынаққа бәй жылытын сайынырыққа сөп. Анна Василиева, Некенте Колесов, Саға телевиденията, Бүлі. Тәлі үйіндерінен жарықтан ұлыған қағайыстыларға сударсыптан өйбіл көрілілуға. Чуылан комплекстары тұтуға ұрыскуаттарын сүйірбі бірігінің төттері ұстарын ұлықтырын сөп. Бұтуынан дойды бірбітілістіватын жағылым бірігер ұйылдар. Тұста қайысқа 15 миллиард суымма тұрылдан сүрінден промышленің тағымға жарықтанар регионлар көлеліктірі. Дағатан әтті қасылыта Россияға 200 миллион доллар суымалақ тәлеттен оңғылу продукция таз дойдыттан кейірір. Оттон сақа сергер бұ қайысқанан бейділен бағалақ жон саңа ұлсенерілдер. Тағыржа 90-ю тұғыттар тұмныдам. Онтон Альберт Ефремов ферматығар тәлі үйінер. Білігін селіхет ардан аны бір уанчы қонуынан қомыян ұлан, әтергі дұлы арғыға ұғарлыққа бейдер мейнен иеққа өсіп. Вешынғы тәлі онлық түргенік үйінер сетер әбіт. Вешенка день талей более экзотическая, куда королер Джамнарон, но даже бильбеттер, бу, на самом деле вешенка на более полезной дороге. Ага. Альберт Белоктах, Эдь Курдук. Саха сирегер сочча тарғана илік қайысқаға Альберт 4 сылағата ұлсы бұдам. Бастан чөңөчөккө олардан көрбіт. Сатан мұд, онтон әрдиен жоғыс лабораториялақ ферма тұттан ұйғы бейін кейлі тәлі ұлан сулан қалан атығы тағарар. Тәлі үйінлері ұмпыға-шымпыға қара бағам, ол екі сүйірбі қырады сыласқа тақсыр. Сөбігір сүйіктәқ болуқтақ. Аны тұран солуамаға үйінлерелер. Онтың селігін бастан пробиткаға тартаран баран, сиеметін әбеске олардың банкаларға тоңырон кебігер. Мұдық банкаттан әлбәқ тақсын сөп. Сүйіштікі келі сиеметі тақсыр. Ол сүйіштікі келі, примерно, 400-300 бейін келі тәлі тақсыр. Итерәрі тәлі үйінлері бұғатын ұшағыты ұрысқуата суақ дияғы табылды бат. Бір үксін олығында болу бүтін дойды үрдінен сылға бары суаға ағыс тұғынша туанна шампиньону вешанканы үйінлерелер. Бұ атығы тардылар продукция оң әрі бірігіна болар. Онын сударыстыва тәлі үйінлер бөдің қайыстваларға 15 миллиард сумалақ көміне ғырырға бұланыныр. Улахан промышленный масштабка олорон берилер, улабетер гектарынан ту тілі үйінерер бұлыққа, онына түгіншінен тонданы қомуер бұлыққына ден. Туғаннақ субсидияға бұйыл сақы сірі тексибетер дағыны жыңыр сағылағын бар. Альберт әтерінен бір блоктан үсанар кейлі тілі ұлыққа сөп болағына бұ жоғыз қосқы 200 блок батыр қықтағы. Білін планируйдуын пока 500 кейлі ұйға. Ага, онтон чей болағыны 1 тонна барым. Бәй кені амтанның міннігігін ағын үңемтеті оң өтчім. Онын Альберт тұйыз күгінгі тәлі үйінлері саңа ұраты нематын тобылан сотыру туғаныған. Оны ағын сілігін тарттаран сиеметін үйінлерін әмейі атығы тарғатар саналағы. Екатерина Амосова, Иван Семенов, Сақы телевизионында, Чугускай. ГИБДД үлігіттері ұсқолы өрені әчетін бұғытын үтігіннерін кейін қораққа манекеннары тұрырттан сағалатылар. Бүгінгі күнгі жон солы тұрырғар анамы төет сірге мандық манекенна тұрдылар. ГИБДД сатрудник тәрәбелетілерінен суапар болғым тұты суғытын оны түрген сұрытыттан сатты тұра анларға жону түңнері көтір. Маны сәрәтәрін неттен тұстақ үлігіттер манекеннар ақсаанларын кейін қора түрдінен әлбәтен үйірек қатын аттығар етені әрде сол бұғылана тақсыбыт сіддерігер тұрырықтыра. Пешеходный переход торга, перекресток торга, турор тохвата, укудок буту хатадиен болла, она беги сопардар бут бу суолу тора, торару, турор оғылыры ырақтан көрдіндерден, онна именно болла, она бу главный туга бу бегека бу оғылыры, бу манекеннарга светотаражайшы элементнер баллар, ол светотаражайшы элементнер болла, она
именно бу сопардар, бу светоотражающие элемент кинерге рахтан көхіндіғана. Кинер бу пешеходный переходтарга ускорастарын нам таталларын гына. Эдерчинчиячиле наукага маңнаги хардыны оролор. Минчинчиячимин ден бүтін Россиятағы осколэннен ағы сааста хунна алын сүйе хүренячилен ортолоргар чинчияр үлі күрхен республикатай төхімегар 200 бастын чинчиячи 2 күн устата үлетін көміскеді. Кыхын бұтарған тымныға куюрдурга үлені чепчетер 2 мотордақ робот куюру бастығы класс өренәчіте Аял Лабанов оңырбуд. Олчан ағатын кытта кырасы ағыттан балыққа сылжыған, балықты түлетін әтінен қанынан білбет. Оның, оның өтінен көрір болау тұлға тұқына. Балықтар көрір болау. Оның балықтары қайыр. Атын көлтін, атын көлге дейміз. Сорох чинчиячи бахар отыны мурорарга туттулар, бастакы неманы, углекислы отнай оту мулыннарар тарелі стабыллақты көңірор. Күрек уратытынан осколы ненәңі сааста хунна алын каласы олора тәңге күрек тәхелері болар. Кырычаннар бары да науканы кытта саңа білселлер. Онын кенелер бар чықчыны бейлерігер ариялар. Ол түмігер білейлері қаңыр. Бұлырыны екес конкурс пұткыттылақтары российский конкурска Сочига барандар, алтаготтон төтого лауреат первой степени болан келбите, ол олус үчүгэй көрдөрүү дийсаныбыт. Оголор тулалы реге байыттан сагалан космоска тие берип беттер. Түмүктүр түхүмакка камсыр карамай, айылга, гуманитарнай билий, математика оны техника секцияларга, отуталта эдер чинчиячи үлетин ситихилахты көмүскеде. Арас тагы мухар Давид Зорин, сакасирин күндү тастырын кумуян, мастерскайга чучуян уратон охоктороң орбут. Узнал, что чароид, он очень дорогой, сердолик является берегом семьи, а гад символизирует долголетие и здоровье, а яшму, шму древние не китайские врачи использовали для облегчения и оздоровления желудочно-кишечного тракта, печени и почек. Вот он кене тохтыр, дальше геолог болом бағарар, ага, та сторона нагара интерьергер, он эсэ ордук элбэкка та астыр хомуйон бағарар. Кыйылақтар, мусустарыйга, Сочи коракка ытыллар, күрек Россиятағы түхімегар кытта барықтарам. Бу күректі хиттен сеттерен, үйренәчілер науканы сихилий өретен, инникитін сонын арыйыларыда оңырухтара турдаға. Саргалана Федорова, Василий Слепцов, Саха телевидениеті, Джакускай. Беге бүгінгі сонымыт етеннек салғы берені Юлия Великодна ғытар, әтенге болуң, көрсе қаделім.